Azul, ttṣawra-k i d-tettwalim, d tuwḍin neɣ l'arrivée n semi-marathon de Kabylie, ass-agi tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Qelɛen-d, bien sûr, di barrage n Taksalt, wwḍen-d armi d talemmast, Ok, non, musique. Amkan iwumi qqaren Tacemmaɛt, bien sûr. Voilà. La musique. Bravo. Atan teqcict tamecṭuḥt. Anef-ak teqcict-agi tamecṭuḥt. Aywa, bravo. Ah, ya.